West Karbi Anglong District ahavar along kedo Langmepi Ingti arong ariso basa Sengpator kedamtang Matijong achiklo niphai 20 arni Corona vaccine second dose kachipidun pen ajok ketui kekang barpi barso kedam un-e akeso cholongdun loklo. Bangso ajok Kheroni Model Hospital along an se kachelangdam aphan damlo. Bonsitame keso ahir kangtang pen ajok Diphu Medical College and Hospital along an se pachelangdamji aphan toilo. Bonsita alanglitum arideng along tangka maha kavedet pen ajok se kachelangdamji aphan bar thekthedetlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Pawan Kumar Rai atum aphan se kachelangdamji aphan kerap kachohang. Lapen komane abangphu atum jongsi kerap kipidunji aphan ninghang le putangte la screen along kepaklangpon account number 7420010005533 along kahumriji aphan kachiningri padopon. Corona second dose pinangji pusi rong along nurse atum vanglo. Pusi nelitum ke neli tali kadokave do, chipi rap rap do sitame si neliphan abang ke sona sia bimar nangpuri loklo. Bang kang-idetlo. Pisa dam un-edetlo. Pen paikhana abang ke dam un-edetlo. Lapen so pen ajok iji the ta vang lo daklo, si non-e, si non-e lo. Hala dak iphu ta arting dundetlo. Iphu ta arting dun amat thurun e. Lasi non pini arni sila Council CEM a Tuliram Ronghang alangli le itum neliphan pu sabse vet sa langpon pu asonte pusi neli chiningri dun itum. An chiningri atum mate lapen neli chiningri lahelo. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.